Huriana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, parhorasan madihita saluhutna naro madohoti pesta parningotan di hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus sadarion. Selamat hari Natal ma dihita saluhutna. Selamat hari Natal. Edehon hamuma di Jahoba edenai baru sada, ay nunga di pabahen ibana akka halongangan. Nunga ditupai sia munai dohot tanganna nabadiai ibana. Surak maho alesandok tanoon mangolopon Jahoba pangiar masuaram marolopolop jalamarende mahamu. Tadok mamauliate tu debata na mga ramoti pardalanan ni Huriana. Jala di bagasan sadarion tapatupa parningotan hatutubo ni Tuhan Yesus na mabuan haluao dot hanguluad dihita. Ala balgani holong na tu saluhut na tinopana di lehod do anak na nasasaday asaw nang adong na mago nanggo sa halak pesian hita. Alay asa taruli hanguluan na saliling nililing na. Alani di bagasan olop-olop dohot las ni roha mared de mahita nung ngajuk pang muse ari pestai. Udul mahita.
marhiti-hiti guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guari todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehon tuhita sada anak, pape tuabarana dusugut harajaon, jala bahenon na guarna, si partahi halongangan, ulu balang ni debata ama saliling ni lelengna, raja ni hadameon. Edehon hamuma edenai baru di Jehovah, edehon ma Jehovah ali sadok tanoon. Pacojor hamuma di tonga-tonga ni akasi pelebegu hamuliaon nai. Di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan akana binahen nai. Marasoba mahamutu Jehovah marpahean na marhadohoan. Akahitir mahamu maradopon ibana. Maratang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami nadi banuagijang. Maroha amadoho tuhami halak pardusa nadangolon. Alani di lehon hodo anak munasa sadai Tuhan Yesus Kristus asa porsia jala dapotan haluaon marhitis yanibana namangi domahami nuaing tuho suruma todimna badia itu rohanami asa manahan hami sahat ro di ujungna di bagasan haporsiaon nasitong jala asa martua hami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita. Tatangihon mapatik ni debata di minggu na parjolo parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus sadarion imanatar surat di Filipi 2 ayat 12b. Maradongan biar dohot lomus ni roha ulahon hamuma haluaon muna ido sahatna atau ngrap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naho barat tupatik mi. Amen. Maredehita. Ibu
tato poti maru satta martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus, hodo debata parguguna so hatudusan sitopana sana adong paruhum natigor na manguhumi jolma manusia narodo hami tu jolom manopoti dosa nami akanahu ulah hami marhite sian pangalau seon dipatikmu ima marhite sian tubuh ni rohanami naroai nang sian pakkatayon nami na soture rodi panguloyon nami dihisap-hisap ni rohanami na tamasi tutudo hona uhum hami alani dusa nami alaina terserosol bagi rohami nuai ngalani asi maroham dihami ali di batanami pardenggan bahasa jala para siroha doho Allah anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sesama dosa nami saluhutna jala suruma todi parbadia tu rohanami be asa tarbahen hami mangoloi hodi wagasan hati goran dot habadiaon gabe sahat hami tu hangoluan na sora sudah na pinarbagabagam diakan aporsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-bagani debata taringot Tuhan sesani dosata. Sengonodo pakha holong ini debata di portibion. Pola do anak nana sasadai di lehon. Asau nang mago akka ganup na porsea di ibana asa hanguluan na saleling nileleng na di ibana hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Mare dehita. Tatangihon mahatani debatatur puk epistel di minggu tas sadarion minggu paringotan di hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus tersurat di Psalmen 97 ayat 1-12 Jehovah do raja marolopolop mata naon marlas ni rohama pulo-pulo akan nalan api merdalan di juluna mangaton akka alona humaliang. Sandangi akka hilapna do portibio, jadi lalu tanoon marnidasa. Malala doa kaduluk songon patis maradupun bohini Jehovah, maradupun bohini Tuhani sadok tanoon. Ikon tarurak sogod suri akka si soba aji-ajian akan apa puji bileban.
ai hodo ali Jehuba nasun tibul gumonggom sadok tanoon tumibul situtu doho sian nasa debata sileban. Sai tarsabur do hati uron di partigor jalalas ni roha diakka na ucur marroha. Ido sahatna maratua doakan atau mangihon hatani debata jalanau peopsa. Amen. Maredehita. Taha tidakon maha persiautai songon nahina tidakon nidongata saha persiaun di sadok portibion rap mahita madok. Ahu porsia di debata Jahuba ido ama pargogo na sohaturusan na tumo palangit doho tano. Ahu porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahuba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian sianto di parbadia adorang sohabubuhan iro tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal doibana di hau pinarsilang na tuat tubanuatoru dung ditanom na mangul dari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na soha tudusani di simai bana paimamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate. Ahu porsia di todi parbadia jela adok sada huria nabadia huria hato panihalak Kristen akka nabadia dohot dia sesani dosa doho dihatai namandok mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate doho dihangoluan na sora sudah. Amin. Soso di parpungwata di bagas sadarion tuhita saluhutna amanginang song-songoni nang naposo bulung Marsugut Kamis tanggal 26 bulan 12 2024 ima Natal napa duahon
Dipatu-pado kebaktian sahali masuk pukul 10 sia wib songonima soso-soso mau liate maredehita huhud papungu pelean.
Kadameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata barita nauli dihita di pesta parjolo parningotan hatutubu ni Tuhatta Yesus sadarion imana dienet sian surat Heber bidusada ayat 5 sahatu ayat 12. Uzahama kadamang dok dainang hatani turpukon nang remaja na poso songonom ma tarsurat disi. Aitu suru-suru dia mahyadi dok anakku doho sadariod do ho hutubuhon manang ahu do gabe amana jala ibana gabe anakku. Alai di nanaing togi honon namu setu portibion ibana na parjolo tubui disima didok ikon marsinggang tujolona sude akka suru-suruan ni debata didok do niat taringot tu akka suru-suruan ni ibana mabahen alogo suru-suruan na api na marjibur-jibur do parhaladona. Alai taringot tu anaki didok rodi saliling-liling na do habang sami ale debata tukot hati gorad do tukot harazaumi dihaholongi hodo hati goran jala dihagigihon hodo hajahaton alani ido di miyak kod debatami miyak halalas niroha tu ho ale debata sumurung asatu akka dongami dungi ho ale Tuhan pauzak kotano od dimulanai jala jadi-jadian ni tangammu do parlangitani mago do akkai muse alai totong do mian anggoho laho buruk doi saluhutna songon ulos songon sappe-sappe balunom mu isude gabemu bama alai anggoho laustong doho dang masohot akka taon mi ido sahat matabe selamat hari Natal madihita saluhutna hamunak kana hinaholongan hurian itu hatta pupuk kama zolo jami taon sian sada sukus-sukun Boasa pola di patudos-tudos Yesus tuaka suru-suruan. Mengapa Yesus dibanding-bandingkan dengan malaikat-malaikat? Sasitong nakamanginang tujuan nadang nalaho membanding-bandingkan surat Heberon taringot tu Yesus Kristus maradopon suru-suruan. Alai laho memastikan bahwa Yesus tidak sama dan juga bukan salah seorang dari malaikat itu. Dang sarupa asing do. Jadi tujuan na asa takas do ise do Yesus ise do akka suru-suruan. Ala memang molo di latar belakang ni trupuk tahun macai torop do sian kalangan ni halak Yahudi na mengakui manang ngadok Yesusi ima sada sia suru-suruani do ibana. Adong musedo nama dok Yesusi dang pola mibar dia tidak berbeda sian akka panurirang manang sian para nabi. Bahkan ada yang bilang Yesus itu hanya seorang rabi atau guru. Dia guru biasa. Adong do musen nama dok doho napatudoson bahkan menyamakan Yesusi sarupa do ibana tu tokoh-tokoh Alkitab na adong di perjanjian lama. Isarani si Musa sarupa do ibana dohoti, si Joshua, si Abraham, si Melkisedek, manang akka malim atau imam na asing nai. Sarupa do ninna nasida. Alani dok kadamang dok dainang matsai rikot di patorang panura buku Heberon ise do Yesusi sasitongna. Siapakah Yesus itu?
Asa adong pangatusion na denggan napahoton meneguhkan haporsion na sida taringot tu Yesus Kristus na tutusi tutu dari bana anak ni debata bahwa dia sungguh-sungguh adalah anak Allah. Lobi sian akka malaikat, lobi sian akka panurirang, lobi sian akka malim dot akka tokoh-tokoh Alkitab di Perjanjian Lama. Dia lebih dari segala-galanya, bahkan sesungguhnya tidak dapat dibanding-bandingkan. Maka apa yang dicatat dalam surat Ibrani ini juga mungkin bagi kita terlalu sulit dipahami. Maul do tatusya kamanginang. Karena kita sendiri terkadang dalam benak dan pikiran kita mempertanyakan bagaimana ini memahami status Yesus Kristus adalah anak Allah dan Yesus adalah Tuhan. Bahado mangatusion sian sudut pandang logika. Maul dang tatusi alai pertanyaan ini na di surat ton di ayat 5 di terpuk tahun mengurupi hita lahu memahami bahwa Allah tidak pernah memberikan pernyataan kepada siapapun selain kepada Yesus dengan berkata, anakku engkau telah kuperanakan hari ini. Tazah mazwa manginang ayat 5 bahasa Indonesia. Ya. Anakku engkau telah kuperanakkan pada hari ini, dan aku akan menjadi bapanya dan ia akan menjadi anakku. Asing ni Tuhan Yesus dakya dong didok debata amai madok manang tui sepe anakku doho sadariod doho hutubuho dakya. Holat tu Yesus Kristus do di pasahat hata songoni. Laus dipahok ma pernyataan-pernyataan yang kamanginang semakin diteguhkan di trupuk tajamita sadariod di pesta Natalon. Paling tidak adong 5 pangodol honon, 5 penegasan tentang Yesus Kristus. Dia mai di ayat 5 dohot ayat 6 ditegaskan bahwa Yesus adalah anak Allah. Anak ni debata. Napaduahon nasa suruh-suruan ikom marsoba jala marhubas di ibana gabe parhaladuna. Seluruh malaikat tunduk menyembah dan melayani Yesus. Napatuluhon Yesus bertahta dalam kerajaan Allah dengan tongkat kebenaran dan keadilan. Sahalinai dia berkuasa dan memerintah dengan tongkat kebenaran dan keadilan, tidak dengan kekuasaan politik. Sian narobi sahat tu sadarion ketika para penguasa mau memperkuat kerajaannya atau bangsanya, maka dia akan memperkuat pertahanannya, militernya. Anggu Yesus diharazonai dakya dipikiri politik. Ado hati goran dohot hasitongan jala sadanai setuputai membenci kejahatan. Napa opaton Yesus adalah Mesias yang diurapi di ayat sia. Dia sungguh-sungguh diurapi. Dan yang kelima, Yesus kita kenal dalam peran penciptaan langit dan bumi dan segala isinya. Sedia do bototai ditikilah homano pazolma debata di hari paonoponi didokon do songono kalimakna. Ita toppa mazolma tumiru rupatta tudos tu pangalahota. Bahasa dang didokon hutoppa mazolma tumiru rupakku tudos tu pangalahoko. Namar lapatan nak kamanginang. Adorang seujak dope portibion nunga adong Tuhan Yesus. Lasong ni donang suruh-suruat ta mulut tatabay rupani pemahaman. Maaf, tod di porbadia. Tod di porbadia dang tiki Pentakosta adong. Alaya dorang so di toppa dope portibion nunga adong tod di porbadia. Taingok mazo di mulana di toppa debata langit doh tano. Selanjutnya dungi mangareap-reap ma todde ini debata di atas nih ngadong di situ di porbadia
nunga disi anaki, nunga disi amai. Ido satar takas dalam peran penciptaan, Yesus juga ada di sana. Ima taringot Tuhan Yesus na patorakon ibana do na manotongi na hotro di saliling-liling na. Nasian hatorangan imak kadamang do dainang nuaing hita pe disukud do taringot tu panadayot tadi Yesus Kristusi. Om managabe aplikasi di Natal tahun. Yesus Kristus nata pestaon ari hatu tubuh na sadarion. Marhite pesta Natalon disukud do hita. Ise do Yesus di roham amang inang naposo bulung remaja. Siapakah Yesus itu menurutmu? Menurut pengenalanmu? Karena pengenalan itu akan berdampak pada bagaimana kita mengandalkan Dia dalam hidup kita. Molo takas tatad ibana lam posdoro hatta pasahatong ngulut tatu ibana. Alai molo ragu do hita taringot tu hadirion na anak ni debata ibana na manotong ibana. Ragu do nang hita laho pasahaton ngulut tu ibana. Sarupa do yak kamanginang molo adong jolma songon na sotaha porsiai mabir do hita ibana gabe panitipan. Kita mau menitipkan hidup pada siapa? Pada Yesus, pada Tuhan. Tapi apakah kita percaya bahwa Dia adalah Tuhan? Murado amanginang madokon Yesusi Mesias. Murado madokon Yesusi anak ni debata. Ay ganup adong perminggota say tadokdo au porsea di Yesus Kristus. Say tadokdoi. Alai boy do ka pernyataan manang statement taringot tu ke Allahan Yesus itu tidak berdampak apa-apa pada kehidupan kita. Dan adong pakorhonna behado hita madalani ngulutta. Nah di sada pengalaman Apostol Paulus siado ibana mardalani di sada inganan na margora Areopagus tempat pengadilan ni alak Romawi. Dungi di dabana madisisa ada tulisan di batu nama dok kepada Allah yang tidak dikenal. Tajaha mazua manginang Kisah Rasul 17 ayat 23. Rakmah hitam majaha ya. Aku menjumpai juga sebuah mesbah dengan tulisan kepada Allah yang tidak dikenal. Apa yang kamu sembah tanpa mengenalnya? Ya. Ternyata di benasida pemilihan Allah itu debatana sotinadda kepada Allah yang tidak dikenal. Mamili do nasida ido marugamo do nasida. Allah yatik behado hita pe boy do songoniak kamanginang na martuhanon. Tabur zuhod do marhuria. Alai dang tatadda ise dosa sitong na Yesusi dalam konteks keselamatan. Boy masa do tadok porsea hita tu Yesus Kristusi alai holan sebatas apa yang perlu bagi kita. Ta posisi homma Yesusi hanya sebagai molohata batak sialu si tangyang. Hanya yang bersedia menjawab doa. Ujung natabay matang yang tayak kamanginang gabe hera mantra. Herabim salabim. Tabay matuhatay sebagai alamat penjawab doa. Songo parlapo. Saya tadaftar mamenu si jalo otak dungi taliat tu parlapo. Moluat terlilingah mata dokon. Alang sonari duda. Boy do songo ni hita namar Tuhanon. Paliliku ngol-ngolak kita. Ay dak si tok kape namar huriaon. Bisa seperti itu. Molo somaralus tangyang ta, madabu mahita tu kekecewaan. Boy musedo tahapor seai Jesusi holan si leon pasu-pasu perdagingon. Hola si leon pasu-pasu perdagingon. Ujungna kehadirat di gereja holam mangido pasu-pasu sabing gabe lupa hita mamuji ibana. Jadi tabuat tu son gabi holat daftar ni pangiduat ta pasu-pasu perdagingon. Molo songon naliling dileo pasu-pasui boy mahitam gabi olo masadi berhenti namar huria.
Bahkan tanpa sadar mungkin banyak gereja-gereja nama bain huriai gabe hola sekedar lembaga sosial. Dia do lapatan nak kamanginang. Gudang do huriau loja mengurus uang sosial. Daripada patu pahop panugunugu marhite hatani debata. Memang gereja itu memiliki tugas melakukan pelayanan diakonia sosial. Tetapi tujuannya bukan untuk memenuhi kebutuhan jemaat secara finansial secara menyeluruh. Molo dipatupa diakonia sosial nana yang manungguliak ka natinopotido madok adong dohuria dongammu patuguho kaporsiammu sebagai perpanjangan tangan Tuhan. Alang bui mago behatani debata di ka proses ni perdalanan ni diakonia sosial. Aga behira holak kepengai bena perlu. Molo dong namar sahit neng tur rumah sakit ajulo malum masata topot. Mulu say malum. Ropar diakonia neng tujabunami hamu inang hubigi hami marsait tamu. Adang pola diki margurid de mahitan non. Las diki margurid de mai pasat jadi hami pengurus pasaton sosial. Memang kepengen mana perlu atong. Mago mamakna bahwa kita percaya ternyata dalam firman itulah kekuatan. Gak bidang sahak behatani debata hola persoalan uang sosial nama. Terlihat seherana so masalah do, alai masalah doi. Ay mga piyam mahita moloswarok kaduan uang sosial. Ay no do benar dong. Bisa detik yo orang adong. Ay buharang tertagap pita manginang opak 1 juta tuna berduka te. Basa unang sehat mahita mangulu mamulus tahun 2025. Amen. Unang adong naliwat. Alidang tardoki kan. Mulu pagudak kubo ha. Atong tasulik marwatak kamanginang nuain. Isedo Yesus di panadayommu. Siapakah Yesus Kristus itu dalam pengenalanmu? Karena pengenalan itu akan menentukan kualitas, rasa hormat dan keyakinan kita kepadanya, kepada Tuhan kita. Saat ini juga iman kita sedang dipertanyakan. Apakah kita benar-benar mengaku Yesus Kristus itu adalah Tuhan atau hanya sekedar penjawab doa-doa? Pengakuan iman kita yang murni tentang ketuhanan Yesus serta merta akan diikuti oleh sikap hidup kita yang seharusnya mengikuti sikap hidup Yesus. Odo pola nanang tajalo di pesta Natalon. Jadi dang behola barita di Betlehebe ipatu bigihon. Biasanya kan Lukas sada, Matius sada, Markus, alayo daung sian Ibrani. Yang kalau secara harafiah dan konteks tidak ada hubungannya dengan kelahiran. Tetapi akan sangat berhubungan ketika kita menyadari bagaimana kita memaknai kehadiran Yesus dalam hidup kita. Apakah dia adalah benar-benar Tuhan dan Juru Selamat hidup kita? Atong sikap aha mana nang tirota siya Tuhan Yesus na tubui. Asaboy tadalaning ulo di bagasak kaporseaw na takas ala taparhat topot ketika kita mengaku bahwa dia adalah Tuhan. Dia adalah Mesias. Dia adalah Allah yang kekal sampai selama-lamanya. Apalautik sian hatu tubunai nanang berengot ta sebagai respon bahwa dia adalah Tuhan. Adong tulu amanginang. Na parjolo ima kesederhanaan na diteladankan Yesus. Paduahon kerendahan hatinya yang harus kita ikuti. Tang pola hupat orang-orang bengatak kas beta botoi. Na patuluhon komitmen setia dan tahan menderita. Yesus tidak mau menggadaikan dirinya supaya tidak jatuh ke dalam penderitaan. Sehebat apapun penderitaan itu dia tanggung, dia setia. Nang songoni mahitak kamanginang ala adong do jaminan ni Tuhani di bagasan nguluta. Unang ala ni kesulitan nak kamanginang songon namasa tahun 2020 sia hola suguro ana tu presiden tagar 2019 ganti presiden inna kan sotung songoni hita. Tagar 2025 ganti Tuhan sotung inna hita. Yang pasti hidup kita dipimpin dan diperintah oleh Yesus Kristus yang adalah Tuhan dan Allah.
Atong naparpudiak kadamang dok dahinang kelahiran Yesus memang sungguh-sungguh menjadi jaminan bagi kita, bagi orang percaya. Kelahirannya telah membuka pengharapan baru untuk kehidupan yang lebih baik, baik secara jasmani terlebih secara rohani. Macai perlu mau nak kamanginang asa manang isi na porsea di hade bataon nai tarule mai bana di garansi keselamatan kekal. Atong saleleng di parsorion ningulutok kita manang hapet adopi sotung tartai rohatta laho manggadehot tuhatai ay holan ibana do hape nah ya di dokon oddo anakku sadari oddo tubuh dang adong tuna asing. Dia adalah Tuhan kita. Maka hari perayaan hari Natal ini, kelahiran Yesus Kristus akan menjadi pengharapan dan kegembiraan yang luar biasa bagi kita. Amin. Martangi yang mahita. Ngauliate Tuhan di barita naulimi nama makulingi hami di perminggon nami perningotan hari hatu tubuh ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nang dipahatus haporsion nami manada Jesusi. Ima Jesusi palua anak ni debata Tuhan na manotong rodi saliling-liling na naong adokian na dorang soojak dope portibion. Asa positu roha nami pasahaton diri nami tu ibana manguluhon ngulu nami di tonga-tonga ni godang akka hamaolod dohot pergumulan. Ibana Tuhan nami naong sinurum tu portibion laho paluahon hami. Siat dosa dohot sian hamatian upani dosai. Mauliati Tuhan, saya pabengi roha nami, huhut tod di parbadiami mamangajari hami, laho mangauhon hatam, asa huhanguluhok kami. Luas mahami di bagasan las ni roha, sadarion, marsitabian, dohot masih salpuat diakka hahurangan, tadda ninong malua hami siat dosai, ala haroroni anakmu Yesus Kristus. Asa hupesta hok kami, huraya hok kami Tuhan, di bagasan haporseaon. Dang talu hami benonnya ke pergumulan alai monang do hami Tuhan ala nunga di pamonang Kristus atong pinuji maguarmu manotong rodi saliling-liling na di bagasan Tuhan Yesus Kristus na tubui say saut ma lomoni roham. Amen. Ta jako mahatani debata marhite bukuede nomor 56 laos tapasaha mapiliatta. Tidak
Dihamuna ruas ni huriana hinaholongan, masuhatama ulaon na badia. Adorang so taulahon, pinabotohoma tusude ruas ni huria, naso makatidakon haporsiaon, manang naso malua dope. Dohot natongon waeng hona ruhut parmahanion pamicangon, asa unang majolo pasidohot, di ulaon na badia sadarion. Tapasonang marohatta, maride mahita. Dameni debata na sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti hati-hatimu na dohot roha muna, marhite-hite Kristus Yesus, amin martangiang mahita. Ale Tuhan debata parasi roha na sumurung, amanami na di banua gijang, asi roham topot mahami na pungudison, adorang hupanga kamian non parpadanan na badiai, lehon matod di parbadia tu ganup hami, asa ditubuhon haporseaon na mangulu di hami, asa positutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami, pargugui mahami maswadahod diri nami, asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon haporseaon na mangului, saitaiti rohanami, asa lam malunguk kami tu banua gijang, asa say masihol hami pay may mahon haroroni Tuhan Yesus. Amin. Hita akan naong pinarhamaol ni debata. Ita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiyay. Dibaheni, tatibang majumulo, manang natau hita marulaon na badiya. Asa unang adong hona uhum, manang ise sian hitaon. Ay holan na uduk roha, jala na manol soli rohana alani pabahenan na nasoture, jalan na manopoti dosana, jalan na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tau mangaton parpadanan na badiyay. Alay akan nadohot mangaton ulaon na badiya, unang be dioloy sibolis, unang be didadati mardosa, tung padaw hamuma rohamuna siani, tung gotapon hamuma, hosom dohot lateni roha, alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus, naung mate jala naung mulak mangulu humokop hamu, asa tau hamu mangaton parpadanan nabadie. Dibaheni tatak kasima jolo rohat tabe, jala alusi hamuma suku-sukunon, jongjong ma hamuna. Di parhatutu rohamdo, halak pardosa hosian hatutubum, dohot alani pangalausim di patik ni debata, molo di parhatutu roham, dogma olo. Namarsak do roham ala dosami, jala dipangi do roham, naing malua honuaeng siad dosam. Molo songoni roham, dogma olo. Di parhatutu rohamdo,
Naung roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon perdosa. Ibana naung mate dohot maulak mangulu humokop ho mamorsan jala manesa dosam. Molosongoni di parhatu tu roham dogma olo. Olo doho manggotapon siar roham. Lateni roha dohot hosom ni roha. Akup ni i olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahi ho. Jalana olo doho manesa dosa ni dongammu. Songon na pinangido ni roham. Sesaon ni debata sude dosam. Molosongon ni roham. Dogma olo. Atong tapauduk be marohata jala tatopoti masude dosata ihuton hamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ai jot hulausi hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaeng dohot sugut. Molo balosonommu tuhami hobartu pabahenan nami. Alai alani godang ni asi dohot holong ni roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung ni lehommu humokop hami. Alani i ubahen nahum hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masude dosa nami. Jala lehon tod di parbadia tuhami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa. Dohok mangulahon na hobartulomo ni roham saliling di tanood do pehami. Amen. Atong hamu akan na manopoti dosa muna. Jalana mauas di asini rohani debata. Say sahat ma tuhamu na hinaporsya muna. Mangasahon hatani Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Posma rohamuna. Nung ngasesa saluhud dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama anak dohotodi porbadia. Amin aliama nami na di banua gijang say pinarbadia magoarmu. Say roma harajaonmu say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togi honto pangujunan, palua mahami sian pangago, ay horona punah harajaon, dohot hagugoon, rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Udulma hamuna. Marede mahita. Tangihon hamu matonan ni Tuhan Yesus, laho padirihon parpadanan nabadiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu borginai uju tarjehe ibana. Dungi didok mamauliate. Di ponggolima di parleho matu sesian na huhut ma didok. Jalohamu ma jalapangan ma. Dagik kudoina ni lehon tu hamatean humokop hamu. Bahek kamu ma songoni. Bahen parningotan muna diahu. Jala dungsun na sidamangan dibuat ma panginumani.
di dogma mauliate. Di dogma tunasida, jalo hamuma jala sudi hamu manginum siani. Ia panginumanon padan nai baru doi marhite-hite mudarhu, bahen hasesaan ni dosa muna. Saya baik kamu masongoni, bahen parningotan muna diahu. Atong nunga radesudi. Romahamu ida jaladaima dengan basani debata. Sai
Jong mahita saluhutna mangidehon bukuede nomor 3. Tuhan debata ale todiku, jalana sarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku, jala unang tung halupahon denggan nibasana sudena. Ibana do manesa dosam sudena. Jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehot tuho denggan basa dohot asini roha. Para si roha jala paringgan basa do Tuhan debata. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahen tuhita nahobar tu dosatta. Jala dang dibalosson tuhita nahobar tu hajahatotta. Songon asini roha ni ama-ama to akka anakon nado. Asini roha ni Tuhan debata. Diaka namak kabiari ibana. Nung ngatakas di patuduhot debata. Holong ni roha na itu hita. Dinamate Kristus humokop hita uju pardosa dope hita atong dalam malua mahita nuaeng sian rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata olak nion rodi saleleng ni lelengna. Amin. Tatangyakon ma peliatta. Ale debata amanamin na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupa sahat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jalar ramoti. Asahu parhase ang hami pilihanon pati bulo na rajaonmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata na totong na somarmulan na somarpasohotan. Upuji hami maho ala saud sudetahim naung sinakapmu adorang somarojahad dope hasianganon. Dang tarabat sibolis sakapmu, dang sudat tahim nabadiai di bahid dosa nami, ala ni holong ni roham na balga naso hadoduani. Di bahid ni mauliate marohanami tuho, ala nang saud sakapmu, ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangolu di hami. Asa malua hami siad dosa, hamatean, dohot sian uhum jala masohot hami mangulahot dosa. Oppe, saya si maroham di hami, togihon mahami tu anakmu,
Saibaen mahami gabe siluam tu ibana, asa upa halozaun nahami, ala natinaonna na berniti, dohot hangaluton humokop pami. Asa ibana na punahami, jalahami na puna ibana. Say sungguli mahuriam sadarion, asa diingot habal gaommu, dohot haroro ni anakmu gabe jolma laho panguluhon hami pardosa. Say sungguli makaparhalado di huriam, mamaritaho barita nauli tu saluhut halak. Naung patar hasangapommu, jala naung jupang dame dohot hasonangan. Say lehom mapitu na ukap tu halak naso tumadaho, dohot tu parugamo na asing, asarona sida mangoloi Tuhan nami Yesus Kristus. Say rajai masaluhut panggonggomi dohot akasuruan na, asa di boto na sida naung dilehonhor raja, jala Tuhan na sumurungi rodi sa liling nililing na. Say lehon gogo tu akka na di bagasan pangudjunan, apuli akan na marsak, jala palua akan na tergugut, say tatap jala odingi akan na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu, say dongani jala pasu-pasu hami sude, akka na magudang rodi danak di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Ale ama nami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaummu, say saut malomoni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadareon hanguluan siapari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangudjunan, palua mahami sian pangago. Di bagasad dame, jala-jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Selamat hari Natal madihita laos di jolom mahita manginang marsitabian rapdohot parhalado masih jalangan hut pasaton. Selamat hari Natal.